Valvety tegema perearsti vastuvõtule pöördus 26-aastane meespatsient käe traumaga. Vigastus oli tekkinud umbes 1 tund enne pöördumist maadlustreeningus, kui patsiendi vasak käe laba jäi maadlus matti ja langeva keha vahele. Kannatanu uurimisel esines 3. ja 4. sõrme distaalsema sõrme osa ebatavaline asend ja fikseeritus. Sõrme osa fikseeritus välistab sõrme sidemete täieliku rebendi. Vastasel korral oleks tekkinud sõrme liigese patoloogiline liikuvus kõigis suundades. Fraktuuri või falangi osa avulsiooni välistamiseks teostatud röntgenogramm. Sellel ei esine fraktuuri tunnuseid. Oluliseks leiuks on 3. ja 4. sõrme proksimaalse interfalangeal liigese luksatsioon sõrme distaalse osa nihkumisega lateraalsele. Lukseerunud sõrmede repositsioon algab juhteanesteesia teostamisega. Selleks infiltreeritakse 3. ja 4. sõrme proksimaalsete falangide lateraal- ja mediaalpinnad luuga külgnevalt 1%-lise lidokaiiniga. Ühte süste kohta manustatava lokaalanesteetikumi kogus on umbes 2 ml. Injektsiooni teostamisel ei tohi kaasneda tugevat valuvärritust ega vere sattumist süstlasse. Juhtanesteesia kujuneb 3-4 minutiga, seetõttu ei tohiks protseduuriga kiirustada. Reponeerimiseks haaratakse tugevalt ühe käe sõrmedega patsiendi lukseerunud sõrme distaalsest ja teise käe sõrmedega proksimaalsest falangist. Järgneb tugev tõmme lukseerunud sõrme osa pikitelje suunas, venitades sõrme justkui pikemaks ning viiakse sõrm normaalse asendi suunas. Seejärel alandatakse tõmbe tugevust, liiges reponeerub kuuldava naksuga. Peale repositsiooni hinnatakse sõrmede liikuvust passiivselt ja aktiivselt, paludes patsiendil sõrmi painutada ja sirutada. Proovige praegu sõrmi liigutada. Käsi rusikasse. Nüüd on see asi siis korras. Okei. Luksatsiooniga kaasneb interfalangeal sidemete mõningane rebend. Selle ravi seisneb rõhu andmises piirkonnale, kestusega orienteeruvalt 7-10 päeva. Küünarvarre, labakäe ja sõrmede palmaarpinnal asetatakse kips lahas liigeste funktsionaalses keskasendis. Ja siis ära üritan neid sõrmi sirgu lukata, nii et ta peab olema sellises natukene. Patsient joostab iseseisvalt külma applikatsioone külmakeeli kotiga. Temperatuuriga 4-8 graadi, kestusega umbes 15 minutit, 4-5 korda päevas
esimesel kolmel traumajärgsel päeval. See on külm papis, siis võtta uudest lund, panen kiire kotti ja läbi selle sideme paneb peale. Jääd, just nimelt ja siis siia pool. Patsient suunatud ühe nädala möödumisel perearsti vastuvõtule. Hinnatakse sõrmede passiivset ja aktiivset liikuvust võimaliku ebastabiilsust. Komplikatsioonide puudumisel peab patsient piirama käe koormust 2-3 nädala jooksul. Sportliku treeninguga võib jätkata 1 kuu pärast.